Amăng anăn Ama hăng Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ tôm gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Ơ khul jơnum kiăng khăp. Bơni hơơč kơ Khua Adai pơtŭm pơƀut laih ƀing ta ƀơi anai mŭt hrŏm amăng bruă hơduah bơni kơkuh kuai kơ Khua Adai, pơư pơang kơ Khua Adai, hăng pơƀuh pran jua ƀing ană đaŏ gưt kơ Khua Adai Ama ƀing ta. Amăng mông jơnum anai, ta mŭt hrŏm iâu laĭ brơi kơ ƀing ană djŏp čar kơwa hơnai ƀă laih măč Covid. Rơkâo Khua Adai pơpŭ brơi bưng pơsuaih drơi jan pran jua gơñu, brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing pô ƀă laih măč Covid. Tơlơi mơak klă hrơi anai hrơi Khua tal 20 amăng thun đaŏ, pơƀuh brơi kơ ta rup sa čô đah bơnai hmâo pran đaŏ gưt kơtang. Ñu hmâo pran đaŏ gưt kơtang thâo krăn Yêsu Khua yơh hlơi. Ñu thâo kiă phĭ, thâo añ ain kơ Khua Adai, hăng thâo iâu laĭ gum kơ arăng mơ̆n. Lăng rup đah bơnai anŭn, ta iâu laĭ rơkâo Khua Adai brơi kơ ta hmâo bưng, đah mơ̆ amăng tơlơi hơdip ta thâo krăn Yêsu Kristô Khua yơh hlơi, thâo ain kơ Ñu amăng rơnŭk anai, mah bưp tơlơi ruă măč Covid. Amăng tŭm pran jua anŭn, ơ adơi amai adơi ayŏng, krăn bĕ tơlơi soh sat ta pô, kiăng kơ ƀing ta gŏp găl pơpŭ kơ bruă mơyang. Kâo pơhaih kâo pô pơ Khua Adai pô kơsưh, hăng pơ gih adơi amai adơi ayŏng, kâo hmâo lu tơlơi soh, amăng tơlơi pơmĭn, amăng tơlơi pơhiăp, amăng bruă ngă, hăng lu bruă klă kâo ƀu ngă. Soh kâo pô, soh kâo pô, soh kâo pô biă mă. Yua anŭn kâo rơkâo mơ̆ng Maria jă čĭ jă yă yŏng, ƀing yang hiam, ƀing pô mơyang, hăng pơ gih adơi amai adơi ayŏng, iâu laĭ brơi kâo đa ƀơi anăp Khua Adai Khua ta. Rơkâo Khua Adai pô kơkrưh đut lah, pap brơi tơlơi soh ƀing ta, hăng ba ƀing ta truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Amen. Ơ Khua Adai, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ơ Pô Kristô, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Sang Yêsu Kristô, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ơ Khua Adai, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ơ Khua Adai, Ih pap brơi kơ gơmơi đa. Ư-ang kơ Khua Adai Pô kơk glông, rơnŭk mơnua mơnuih Ñu kiăng tăm. Bơni Ama Pô kơtư̆ đut lah, Ih Pô Khua Yang Adai, Ih Pô pơtao. Gơmơi pơư pơang, gơmơi bơni Ih hơơč. Gơmơi kơkuh Khua, gơmơi luai tơpă. Anăp kơtrư̆ Ih păng čơđơ̆ ah. Gơmơi kŭp akŏ gơmơi atŏ bơni. Ơ Yêsu Kristô Khua Ană Ama, kơnơ̆ng sa čô Ih Khua Yang Adai, Ih triu Khua Adai, Ană Ama Ih buăk lơi soh sat kơ lŏn tơnah, pap kơ gơmơi đa. Ih buăk lơi soh sat kơ lŏn tơnah, mơ̆ ƀing gơmơi iâu rơkâo kơ Ih pap. Ih dŏ gah nua Pô Ama Adai, pap kơ gơmơi đa. Kơyua ta sa čô Ih Pô mơyang, sa čô Ih Pô Khua, sa čô Ih Pô kơk glông, Yêsu Kristô. Ư-ang kơ Ih, hrŏm tơm Pô Jua hăng Pô Ama. Amen. Iâu laĭ bĕ ta. Ơ Ama Adai, Ih pơprăp brơi kơ ƀing pô khăp kơ Ih djŏp tơlơi hiam klă hloh kơ mơta mơnuih gơmơi tui ƀuh. Rơkâo Ih pơbă pran jua ƀing gơmơi hăng pran khăp Ih, kiăng kơ ƀing gơmơi thâo khăp kơ Ih hloh kơ djŏp mơta, hlâo kơ djŏp mơta. Hơnŭn ƀing gơmơi tui truh čơkă tŭ tŭm tơlơi Ih ƀuăn laih, rơgao hloh kơ djŏp tơlơi gơmơi tui čang hăng hor. Ƀing gơmơi rơkâo Ih Ama ah, kơnang ƀơi Pô Kristô Ană Ih Khua ƀing gơmơi. Ñu yơh Khua Adai Pô nao hơdip hăng git gai hrŏm tơm Ih Ama, amăng Jua Adai Pô pơmŭt ha sa truh rơnŭk truh rơnua hlŏng lar. Amen. Kâo amra ba ƀing ană tuai đĭ čư̆ mơyang Kâo. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Isaia pô pơhiăp Adai. Khua Adai laĭ tui anai: Djă bĕ tơlơi djơ̆ găl, ngă bĕ tơlơi tơpă, kơyuadah tơlơi Kâo pơtlaih ƀiă či truh, hăng tơlơi tơpă Kâo či pơrơđah. Ƀing ană tuai mŭt hrŏm laih hăng Khua Adai, kiăng kơ ngă na Ñu. Khăp kơ anăn Khua Adai, jing ƀing ding kơna Ñu, djŏp pô djă ƀu gao ôh hrơi Sabat, ang djă kơjăp tơlơi kôl kă Kâo. Kâo amra ba gơñu truh pơ čư̆ mơyang Kâo, hăng pơmơak kơ gơñu amăng sang Kâo iâu laĭ. Gơnam gơñu čuh pơyơr hăng gơnam gơñu hơduah, Kâo amra čơkă tŭ ƀơi hơnăl hơduah Kâo. Kơyuadah sang Kâo amra pơanăn sang iâu laĭ kơ djŏp khul ană čar kơwar. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih. Rơkâo Khua Yang Adai pap ñai kơ ƀing gơmơi, hăng pơpŭ bơni kơ ƀing gơmơi, pơrơđah ƀô̆ mơta Ñu kơ ƀing gơmơi. Kiăng kơ lŏn tơnah thâo krăn jơlan Ih, djŏp čar kơwar thâo krăn bruă Ih pơtlaih. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih, Khua Yang Adai. Amra pơpŭ bơni kơ ƀing gơmơi, hăng truh lui lŏn tơnah amra kơkuh huĭ kơ Ñu. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Khul ană čar kơwar bơni hơơč kơ Ih. Khul ƀing čar kơwar hơ̆k mơak hăng adoh, yua kơ Ih phat kơli tơpă ană plơi pla git ƀơi lŏn tơnah. Kơyuadah bưng ai hăng ruah mă ƀu hmâo boh glaĭ ôh. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră ơi Paulô čih mơit kơ ƀing Kristô Rôma. Kâo pơhiăp hăng gih ƀing ană čar kơwar. Kâo jing pô mơit tui biă kơ ƀing ană čar kơwar. Kâo pơpŭ pơyom kơ bruă kâo ngă na, kiăng kơ hiư̆m pơtrŭt ƀing sa klĭt kliăng hăng kâo tơan. Hơnŭn kâo dưi pơklaih ha čô ha čô. Tơdah ƀrưh lui gơñu jing pơhiam lŏn tơnah, čơkă gơñu jing hơgĕt, ƀu djơ̆ jing hơdip mơ̆ng ƀing djai ôh hă? Kơyuadah bưng ai hăng ruah mă ƀu hmâo ƀuah glaĭ ôh. Kar gih hlâo ƀu đaŏ gưt ôh kơ Khua Yang Adai. Samơ̆ ră anai, hmâo tŭ tơlơi pap mơñai laih, yua mơ̆ng gơñu ƀu đaŏ gưt. Tui anŭn mơ̆n, ră anai gơñu ƀu đaŏ gưt, yua mơ̆ng gih hmâo tŭ tơlơi pap mơñai, kiăng kơ gơñu dưi tŭ tơlơi pap mơñai mơ̆n. Yua kơ Khua Yang Adai krư̆ abih bang amăng tơlơi ƀu đaŏ gưt, đah mơ̆ pap mơñai brơi kơ abih bang. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Khua Yang Adai. Haleluya, haleluya, haleluya. Chúa Giêsu Kitô, con xin Chúa hằng sống, xin con làm kẻ có tội. Lạy Chúa, xin dựa trong tâm hồn con được lạy con. Khua Adai pơđar kơ pơmă brơi tơlơi hiam. Khua Adai pơđar kơ pơmă brơi tơlơi hiam. Haleluya, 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 haleluya. Khua Adai dŏ tôm gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Matthêô črăn 15, mă mơ̆ng glông 21 truh glông 28. Tơbiă mơ̆ng anŭn, Yêsu Khua nao pơ kual Tir hăng Sidôn. Anai hmâo sa čô đah kơmơi čar Kanaan, tơbiă mơ̆ng kual anŭn, ur kơtang hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, Ană Dawid, pap ñai kơ kâo đa, yang ngă tơnap đơi kơ ană dra kâo. Samơ̆ Yêsu Khua ƀu laĭ glaĭ ha boh ôh. Ƀing čuăt tui rai jĕ hăng kwưh Ñu: Ih brơi ñu nao bĕ, yua kơ ñu ur nanao tui tlôn ƀing ta. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Khua Yang Adai pơđar Kâo nao kơnơ̆ng kơ ƀing triu rơngiă amăng sang Israel đôč. Bơnai anŭn rai kơkuh kơ Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Khua, gum brơi kơ kâo đa. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ƀu hiam ôh mă ƀañ ƀing mơmuai tlŏm brơi kơ asâo. Bơyan anŭn laĭ dơ̆ng: Djơ̆, ơ Khua, samơ̆ asâo tui ƀơ̆ng aru jah lĕ trŭn mơ̆ng grê pô sang. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ bơnai anŭn: Ơ mô̆, prŏng bĕ pran jua ih đaŏ gưt, jing bĕ tui ih kiăng. Mơ̆ng mông anŭn ană dra ñu suaih laih. Anŭn hiam Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Ơ mô̆, prŏng bĕ pran jua ih đaŏ gưt, jing bĕ tui pran ih kiăng. Ơ khul jơnum kiăng khăp, Yêsu Khua hmâo tơm boh hiăp pơư kơ đah bơnai anai, yua kơ ñu hmâo pran đaŏ gưt kơtang, hmâo pran đaŏ gưt prŏng biă. Tơ ƀing ta lăng thử, hơgĕt pran đaŏ gưt lĕ? Pran đaŏ gưt jing bưng ai mơ̆ng Khua Adai pơpŭ brơi kơ ană mơnuih, biă mă brơi kơ pô hlơi mơhao mơhom ñu. Pran đaŏ gưt či lĕ thâo krăn kơ Khua Adai yơh hlơi hăng ăh in kơ Ñu. Ƀing ta lăng rup đah bơnai amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Ñu hmâo soh tŭm tơlơi anŭn. Ñu thâo krăn Khua Adai yơh hlơi. Ñu thâo krăn Yêsu Khua yơh hlơi. Ñu ăh in kơ Khua Adai mơ̆n. Hăng ñu hmâo pran jua iâu laĭ gum ană dra ñu hơnai yang sat tŭ ngă. Biă mă ñu hmâo bưng mơ̆ng Khua Adai brơi kơ ñu. Yua hơget ta laĭ tui anŭn? Yua kơ amăng tơlơi mơak klă hrơi anai, ruai glaĭ kơ ta. Ñu bưp Yêsu Khua, ñu laĭ: Ơ Khua, ană pơtao Dawid, pap brơi kơ kâo đa. Boh hiăp anai nă ƀing ană đaŏ Israel, gơñu thâo krăn đôč. Ƀing ană tuai čar kơwa, ƀing ană gah rơngiao tơlơi đaŏ, gơñu ƀu thâo rơđah rơđông Yêsu Khua yơh ană pơtao Dawid ôh. Tơlơi anŭn rai mơ̆ng Khua Adai pơpŭ brơi kơ đah bơnai amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Tŏ tui, ñu hmâo bưng thâo krăn Yêsu Khua yơh Pô Pơklaih. Ñu đaŏ gưt kơ Yêsu Khua yơh sa čô ñu hmâo kơtrưh pơđuaĭ yang sat đôč. Hơnŭn yơh, ñu kiaŏ tui tlôn Yêsu Khua nanao. Ta laĭ bưng mơ̆ng Khua Adai brơi kơ đah bơnai anŭn yơh. Amăng tơlơi pơđŏk tal sa ră glaĭ kơ ta, Khua Adai ñu kiăng mơ̆n ƀing ană tuai, ană gah rơngiao đaŏ, ƀing ană čar kơwa pơkŏn, gơñu hmâo bưng tŭ bưng pơklaih mơ̆ng Khua Adai pơpŭ brơi kơ ană mơnuih mơ̆n. Tơlơi mơak klă hrơi anai, pơpŭ rơđah rơđông brơi kơ ta, rup sa čô đah bơnai anai, ñu jing pô pơala, ñu jing pô hmâo bưng kiăng kơ pơpŭ pran jua đaŏ gưt kơ Yêsu Khua yơh kơnong djuai Dawid, đaŏ gưt kơ Yêsu Khua yơh Pô Pơklaih, Pô ba hiăp Adai pơthâo rơđah rơđông hlâo yơh. Pran đaŏ gưt prŏng tui anŭn. Thâo krăn Yêsu Khua yơh hlơi, thâo krăn sa čô Yêsu Khua hmâo kơtrưh pơđuaĭ yang sat. Tŏ tui, lơm ñu hmâo bưng thâo krăn Yêsu Khua, hmâo bưng pran đaŏ gưt prŏng biă, ñu pơpŭ pran đaŏ gưt kơ ană plơi pla thâo krăn. Ñu pơpŭ pran jua kiaŏ phĭ, kiaŏ tui tlôn Yêsu Khua nanao. Ñu ƀu huĭ ôh, yua kơ rơnŭk anŭn, ƀing ană čar Israel, gơñu lăng ƀing ană čar pơkŏn, lŏn pơkŏn, gơñu jing ƀing pô soh sat. Gơñu jing ƀing pô ƀu hmâo bưng mơ̆ng Khua Adai brơi ôh. Khua Adai pơklaih brơi kơ ƀing ană đaŏ čip đôč. Gơñu lăng trŭn kơ ƀing pô gah rơngiao đaŏ. Đah bơnai anŭn, ñu thâo krăn tơlơi anŭn, ñu ƀu mlâo ôh, ñu jing mơnuih soh sat, ñu ƀu mlâo ôh, ñu rai mơ̆ng čar Kanaan, ƀơi kual Tir hăng Sidôn. Yua hơget ñu ƀu mlâo, yua hơget ñu ƀu huĭ kơ arăng djik djak? Yua kơ pran đaŏ gưt ñu prŏng hloh kơ tŭm tơlơi djik djak, tŭm tơlơi arăng pơmlâo ñu. Pran đaŏ gưt prŏng biă, pơpŭ tŭm bruă kơnuă tui anŭn. Tŏ tui pran đaŏ gưt prŏng biă mơ̆ng đah bơnai amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Ñu pơthâo brơi kơ ta tơ̆ng, ñu ƀu mlâo ôh, mah ñu rơkâo Yêsu Khua lu wơ̆t. Tal sa ñu laĭ anai: Ơ Khua, ană pơtao Dawid, pap ñai kơ kâo đa. Tơlơi mơak klă ră glaĭ kơ ta, Yêsu Khua ƀu laĭ glaĭ hơget hơget ôh. Tŏ tui ñu kiaŏ tui Yêsu Khua, hmư̆ ƀing juăt tui Yêsu Khua, tơña Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua brơi bĕ, brơi kơ ñu, yua kơ ñu tui tơlŏn ta nanao. Yêsu Khua laĭ tui anai: Ƀu hiam ôh tơlŏm ƀañ čơđai mơmuai brơi kơ asâo ƀơ̆ng. Hmư̆ boh hiăp Yêsu laĭ tui anŭn, đah bơnai anŭn ñu thâo añ mơ̆n, thâo kiaŏ huĭ mơ̆n. Ñu ƀu hên kơ Yêsu Khua ôh, samơ̆ ñu pơƀuh pran jua kiaŏ huĭ, pơƀuh pran đaŏ gưt kơtang tui anai. Ñu laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, djơ̆ yơh, samơ̆ asâo ƀơ̆ng mơ̆n, tui ƀơ̆ng aru jah lĕ mơ̆ng grê pô sang. Boh hiăp anŭn pơƀuh ñu hmâo pran jua yom rơnang, pơƀuh ñu jing pô pơtrŭn pô. Yua kơ pran đaŏ gưt kơ Yêsu Khua prŏng hloh kơ pran jua mơhlâo pô ñu. Yua kơ ñu thâo krăn hơnai, ană dra ñu yang ngă yơh. Năng ai ñu nao rai sem lu nai jrao yơh. Samơ̆ ƀu hmâo nai jrao hlơi hmâo kơtrưh pơđuaĭ yang sat anŭn. Năng ai ñu sem ƀing pô pơjâo yơh. Rơkâo ƀing pô pơjâo ngă yang, đah mơ̆ yang ƀu ngă kơ dra, ană dra ñu tah. Anŭn yơh, kơnơ̆ng sa čô ñu đaŏ gưt đôč, kơnơ̆ng sa čô Yêsu Khua, anŭn yơh ñu thâo kiaŏ huĭ, ñu thâo añ, pơƀuh pran jua đaŏ gưt kơtang. Hăng tŭt rơnŭt ñu tŭ bưng pơklaih. Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ ană dra ñu pơsuaih mơ̆ng tơlơi yang ngă. Anŭn yơh ta thâo krăn anai. Yua mơ̆ng pran đaŏ gưt amĭ ană dra tŭ bưng pơsuaih. Tui anŭn mơ̆n, yua mơ̆ng pran đaŏ gưt khul jơnum mơyang, yua mơ̆ng pran đaŏ gưt khul đaŏ ta, yua mơ̆ng pran đaŏ gưt amăng sang anŏ ta. Ƀing pô pơkŏn năng ai, adơi amai adơi ayŏng amăng sang anŏ ta, năng ai ƀing gơyut gơyâo ta, ƀing tuai ta, gơñu tŭ bưng pơklaih pơsuaih, tơdah khul jơnum mơyang hmâo pran đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang, tơdah rĭm čô ƀing ană đaŏ, rĭm čô ƀing Kristô hmâo pran đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Yêsu Khua yơh pô pơklaih, pô hmâo kơtrưh, pơđuaĭ yang sat, pơsuaih djŏp tơlơi yŭ yom duăm ruă. Ană Jrai ta thâo yơh, đưm hlâo adih. Lu wơ̆t ta hmư̆, hmâo mơ̆n, đah bơnai gah rơngiao đaŏ. Gơñu ka mŭt đaŏ ôh, samơ̆ gơñu tŭ bưng pơsuaih, yua mơ̆ng hmư̆ anăn Yêsu Khua yơh pô hmâo kơtrưh pơsuaih djŏp tơlơi yŭ yom duăm ruă. Kâo hmư̆ sa ama ñu ră glaĭ kơ kâo tui anai. Ƀơi kual Krông Pa, Krông Pa, hơnai anai ƀơi sang jơnum ƀôn Ơi Nu. Đưm hlâo adih rơnŭk ama Niêm hăng ama Hiếu ñu jing akŏ khul. Hmâo sa čô đah bơnai, hmâo ană dra ñu ruă, ruă tơkai, ƀu thâo rơbat ôh. Ñu sem lu nai jrao lĕ kiăng kơ pơsuaih brơi kơ ană dra ñu yơh, samơ̆ ƀu hmâo pô hlơi tui ôh. Sang anŏ ñu ƀu hmâo đaŏ ôh. Samơ̆ ñu hmư̆ hing, hmư̆ hing hmâo anăn Yêsu Khua yơh, ƀing ană đaŏ Kristô gah Công giáo, gơñu kơkuh kuai kơ anăn Yêsu Khua anŭn. Pô anŭn hmâo kơtrưh pơsuaih tơlơi yŭ yom duăm ruă, tơdah hmâo pran đaŏ gưt. Anŭn yơh, ñu laĭ kơ đah rơkơi ñu: Kâo kiăng ba rai ană dra ƀing ta, brơi kơ khul ƀing Kristô anŭn gơñu iâu laĭ gum. Đah rơkơi ñu ƀu brơi ôh. Yua kơ ñu ƀu gưt ôh. Samơ̆ yua kơ hmâo pran đaŏ gưt, kơtang hiư̆m pă, ñu lu wơ̆t, ñu tơña đah rơkơi, hăng ñu ba rai ană dra ñu brơi kơ khul ƀing Kristô iâu laĭ. Iâu laĭ. Mơ̆ng blung tal sa iâu laĭ. Ană dra ñu tŭ bưng pơsuaih. Thâo rơbat mơtam. Lơm anŭn khul iâu laĭ ƀu thâo hiư̆m pă. Ƀing pô ƀuh tơlơi ling lang anŭn, gơñu bơni kơ Khua Adai soh, bơni kơ Khua Adai yua kơ iâu laĭ amăng anăn Yêsu Khua, gơñu tŭ bưng pơsuaih. Hơnŭn yơh, ta thâo krăn anai. Tơdah pô hlơi hmâo pran đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang, mah ñu jing ană gah rơngiao đaŏ, mah ñu ka thâo krăn đaŏ yơh hlơi gơ̆t, tơlơi gơ̆t. Samơ̆ hmâo pran jua kĕ phĭ, hmâo pran jua iâu laĭ nanao. Pô anŭn tŭ bưng pơsuaih mơ̆n. Yua mơ̆ng rup đah bơnai amăng tơlơi mơak klă hrơi anai. Iâu jak rĭm čô ană đaŏ ta, rĭm čô ƀing ta mơ̆n. Tơdah ta hmâo pran đaŏ gưt prŏng biă, tơdah ta hmâo pran đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang, mơ̆ng blung ta răm tui ñu, thâo krăn yơh, pô ta đaŏ gưt jing hlơi. Pô ta đaŏ gưt jing Yêsu Kristô Khua, jing pô pơklaih abih bang mơnuih, jing pô pơklaih djŏp tơlơi yŭ yom tŏm ruă. Ta ăt in kơ ñu. Amăng rơnŭk anai, hơnai tŭ ta anai ta bưp tơlơi ruă mač Covid Corona. Lu mơnuih tơña pô, yua hơget hmâo Yêsu Khua, yua hơget hmâo Khua Adai, tơlơi ruă hmâo mơ̆n ƀơi lŏn tơnah anai. Yua hơget Khua Adai ƀu pơđuaĭ tơlơi mač Covid anŭn ôh. Yua hơget Yêsu Khua pô tơgŭ hơdip glaĭ pơklaih tơlơi hơdip ta, ñu tŏ brơi kơ tŭm tơlơi mač Covid anŭn pơbă pơlar tui. Arăng tơña lui tui anŭn. Ƀing ta laĭ glaĭ hiư̆m pă? Ƀing ta lăng pran đaŏ gưt ta hiư̆m pă? Tơdah ta lăng pran đaŏ gưt ta, pran đaŏ gưt prŏng biă, ta ăt dŏ ăt in kơ Yêsu Khua, ăt dŏ iâu laĭ kwưh rơkâo Yêsu Khua pơƀuh brơi bưng pơklaih, pơsuaih tơlơi yŭ yom tŏm ruă mač Covid anŭn mơ̆ng ană mơnuih ta. Biă mă mơ̆ng ƀing pô hơnai bă laih mač Covid. Biă mă ƀơi kual Đà Nẵng ta. Hmâo pran đaŏ gưt kơtang lăng, iâu laĭ nanao, iâu laĭ mah bưp tơlơi tơnap tap, iâu laĭ mah arăng djik djak, iâu laĭ mah arăng pơmơlâo ta tŭ mơ̆n. Tơdah hmâo pran đaŏ gưt prŏng biă, pơƀuh pran đaŏ gưt kơtang. Thâo krăn yơh pô ta đaŏ gưt, yơh hlơi. Thâo krăn ăt in kơ Khua Adai hiư̆m pă. Hăng tŏ tui iâu laĭ gum kơ arăng. Amăng sang anŏ ta hơnai, hmâo yang sat ngă mơ̆n. Hmâo mơ̆n. Lu yang. Yang prăk kăk su, yang công an, yang hưp ham, yang alah, yang alah nao jơnum, yang alah brŏk ta ĕp tê. Ñu ngă brơi kơ ta alah. Alah iâu laĭ. Lu yang. Tơdah ta hmâo pran đaŏ gưt kơtang, ta thâo krăn yơh, Yêsu Khua ăt dŏ tơguan ta rai pơ ñu. Hiăp bit hăng ñu lu wơ̆t. Mah hơnai ta ka hmư̆ ñu laĭ glaĭ. Samơ̆ ăt dŏ kĕ phĭ, dŏ thâo añ iâu laĭ, iâu laĭ nanao, yua kơ lơm ta iâu laĭ, ta dŏ hơdip mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua dŏ hơdip amăng pran jua pô hlơi đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang, iâu laĭ nanao. Sang anŏ ta hmâo mơ̆n ană hmâo yang blơi kơ ƀing ană tơtăm ngui giăm. Yang ngă blơi kơ ană tơtăm tra anŭn nghiện ma túy, yang ma túy. Bưp tŭm tơlơi anŭn amăng sang anŏ ta, ta thâo krăn Yêsu Khua yơh, pô pơklaih ta yơh yơh, samơ̆ tŏ tui. Ta kiăng phi iâu laĭ brơi kơ ană amăng sang anŏ, ană tơtăm tra ta hơnai gơñu kă jing ană sang ôh, hơnai gơñu kă hmâo pran jua mŭt hrŏm hăng Yêsu Khua ôh, hơnai gơñu kă hmâo pran jua đaŏ gưt kơ Yêsu Khua hrup ta ôh. Amăng sang anŏ ta lu mơnuih, samơ̆ ƀu djơ̆ abih bang mơnuih hmâo pran đaŏ gưt hrup soh ôh. Anŭn yơh, pô hlơi đaŏ gưt kơ Yêsu Khua sĭt biă, pô anŭn hmâo pran jua iâu laĭ gum kơ ƀing pô pơkŏn amăng sang anŏ, iâu laĭ gum kơ ƀing pô gơyut gơyâo ta, ƀing pô hơnai pran jua tơdu rơmuăn yơh, pran jua kă đaŏ gưt kơ Khua Adai, ƀôdah pran jua hơnai tơdu rơmuăn rơŏt, ƀu thâo mŭt hrŏm tah. Bơni hơơč kơ Khua Adai, pơđar Yêsu Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah, pơklaih tơlơi hơdip ană mơnuih ta. Kâo đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, Pô Ama djă abih kơtrưh, rưh pơjing rơngit lŏn. Kâo đaŏ gưt kơ Yêsu Kristô, Ană Ama kơnong sa čô, Pô Khua ƀing ta, giăm mơ̆ng kơtrưh Jua Adai, tơkiăng mơ̆ng Maria čă či čă djă giŏng, tŭ añ kơ tơnap, lơ̆m rơnŭk Pôngsiô Pilatô, arăng pŏng Ñu ƀơi kơyâo bơrơkal, laih djai arăng tor Ñu, Ñu trŭn pơ dêh atâo, hrơi tal klâo Ñu tơgŭ hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, Ñu đĭ pơ adai, dŏ gah hnuă Ama, djă abih kơtrưh. Hrơi tŭt rơnŭt Ñu amra rai dơ̆ng, phat kơđi ƀing pô hơdip hăng ƀing djai. Kâo đaŏ gưt kơ Pô Jua Adai. Kâo tui khul jơnum mơyang dŏ dar ƀar lŏn tơnah. Ƀing pô đaŏ gưt mŭt sa jua tơma sa pran. Kâo tui bruă ƀuah tơlơi soh sat. Kâo tui drơi jan mơnuih amra hơdip glaĭ. Kâo tui tơlơi hơdip hlŏng lar. Amen. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, pran đaŏ gưt jing sa bưng ai hơgĕt yôm biă mă Khua Yang Adai pha brơi laih kơ ƀing ta. Mơ̆ng pran jua bơni hơơč, ƀing ta pơyơr đĭ bĕ tơlơi iâu laĭ. Đaŏ jing pơsăn drơi jăn tui Khua. Ƀing ta mŭt hrŏm iâu laĭ brơi bĕ kơ abih bang amăng khul jơnum mơyang, khĭn rơbat tui Khua truh pơ luč. Ƀing ta mŭt sa jua tơma sa pran iâu laĭ bĕ ta. Ơ Khua Adai, hmư̆ gơmơi iâu rơkâo Ih pap. Ƀơi lŏn tơnah anai, rơnŭk anai hmâo lu mơnuih đŏng mă aka thâo krăn ôh kơ Khua Yang Adai, samơ̆ hơdip dơ̆ng hăng hmâo pran jua hiam klă. Ƀing ta mŭt hrŏm iâu laĭ brơi bĕ kơ ƀing anŭn, dưi hmâo bưng ai thâo krăn kơ Khua Yang Adai jing Pô Ama khăp pap. Ñu kiăng kơ song pơklaih kơ abih bang mơnuih. Ƀing ta mŭt sa jua tơma sa pran iâu laĭ bĕ ta. Ơ Khua Adai, hmư̆ gơmơi iâu rơkâo Ih pap. Ƀơi lŏn tơnah anai, lu ană đaŏ Kristô rơngiă hĭ pran đaŏ gưt, yua kơ tơlơi hrăm gah pran đaŏ gưt dŏ kơƀah đơi. Thâo krăn kơ Khua Adai hăng khul jơnum mơyang dŏ đĭl đă. Ƀing ta mŭt hrŏm iâu laĭ brơi bĕ kơ ƀing ană đaŏ, brơi thâo gir hrăm pơhrăm boh tơhnal kơ tơlơi hơdip hăng tơlơi đaŏ Khua Adai, kiăng kơ thâo hluh hăng khăp kơ Ñu hloh dơ̆ng. Ƀing ta mŭt sa jua tơma sa pran iâu laĭ bĕ ta. Ơ Khua Adai, hmư̆ gơmơi iâu rơkâo Ih pap. Ơi Yakôbê laĭ: Pran đaŏ gưt ƀu hmâo bruă ngă jing pran đaŏ gưt djai yơh. Ƀing ta mŭt hrŏm iâu laĭ brơi bĕ kơ khul đaŏ ƀing ta. Brơi thâo hơdip djŏp djel tui pran đaŏ gưt hmâo čơkă tŭ laih, amăng bruă ngă pơjŏng bruă jao hăng lăng kơ pô hăng lăng kơ mơnuih mơnam. Ƀing ta mŭt sa jua tơma sa pran iâu laĭ bĕ ta. Ơ Khua Adai, hmư̆ gơmơi iâu rơkâo Ih pap. Ơ Yêsu Khua, Ih kiăng kơ ƀing gơmơi hơĭn hơah biă mă kơ pran khăp hăng bruă Ih wai lăng. Biă dah pran đaŏ gưt ƀing gơmơi dŏ tơdu rơmuăn đơi. Hơnŭn rơkâo Ih thim pran đaŏ gưt kơ ƀing gơmơi đa. Ih yơh pô nŏng hơdip hăng git gai truh rơnŭk truh rơnua hlŏng lar. Pơyơr kơ Ama, tơpai hrŏm ƀañ tơpŭng, hrŏm hiăp Ană Adai, bơni Ama. Ƀañ tơpŭng hơjing, hrŏm hăng bơngăt jua mơi. Pơyơr kơ Ama, abih pran jua khăp kiăng. Pơyơr kơ Ama, Chúa là Chúa kể cho chúng con bàn cờ này, họ đã là con người, Chúa ơi, Chúa đã trở nên bánh trường sinh cho chúng con. Hrŏm hiăp Ană Adai, Lạy Chúa là Chúa đã trở nên bánh trường sinh cho chúng con, công cụ con người, chúng con ơn Chúa đã trở nên của thiêng liêng cho chúng con. Lạy Chúa là Chúa kể cho Pơyơr kơ Ama, tơpai hrŏm ƀañ tơpŭng, hrŏm hiăp Ană Adai, bơni Ama. Iâu laĭ bĕ, ơ adơi amai adơi ayŏng, kiăng kơ Ama Adai, Pô djă abih kơtrưh khăp čơkă tŭ bruă kâo hăng gih hơdua. Rơkâo Ama Adai khăp čơkă tŭ bruă hơdua mơ̆ng tơngan ih pơyơr, kiăng kơ bơni hơơč hăng pơư pơang kơ anăn Ñu, hăng hmâo yua kơ ƀing ta wơ̆t kơ abih khul jơnum mơyang Ñu. Ơ Ama Adai, rơkâo Ih čơkă tŭ dŭm gơnam ƀing gơmơi pơyơr, pơplih brơi jing bruă mơyang ư ang, kiăng kơ lơm ƀing gơmơi pơyơr kơ Ih gơnam Ih brơi, ƀing gơmơi gôp čơkă Ih pô mơtam. Ƀing gơmơi iâu laĭ kơnang ƀơi Pô Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen. Khua Adai dŏ tôm gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Pŭ đĭ bĕ abih pran jua ta. Abih pran jua gơmơi kơ Ama Adai yơh. Bơni bĕ ta Ama Adai Khua Yang ƀing ta. Anŭn yơh biă mă yơh. Ơ Ama Adai, Ih pô kơtư̆ kơtang mơyang hlŏng lar, ƀing gơmơi bơni hơơč kơ Ih nanao rĭm hrơi hăng ƀơi djŏp anih ƀing gơmơi đŏm anom ƀing gơmơi dŏ, sĭt yơh biă mă yơh. Hăng jing bưng pơklaih kơ ƀing gơmơi mơ̆n kơnang ƀơi Pô Kristô Khua ƀing gơmơi. Yua mơ̆ng khăp pap kơ mơnuih dŏ jơlan, Ñu tŭ tơkeng mơ̆ng Pô dra hơčih hơčă djă yŏng, lơm tŭ añ djai tơnap ƀơi kơyâo bơrơkal, Ñu pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng tơlơi djai hlŏng lar. Hăng lơm hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai, Ñu brơi kơ ƀing gơmơi tơlơi hơdip hlŏng lar. Yua anŭn yơh, mŭt hrŏm hăng abih bang ƀing yang hiam, tôm abih bang ƀing pô mơyang, ƀing gơmơi pơư pơang atŏh bơni rĭ hơơč kơ Ih nanao tui anai. Mơyang biă mă, mơyang biă mă, mơyang đut lăng. Sa čô Ih mơyang Khua abih bang yang. Djŏp rơngit lŏn ƀăp laĭ kơtư̆, kơtư̆ kơang Ih pơư pơang. Truh pơ kơplông bơni hơơč abih pran jua. Kơ Pô rai mơ̆ng anăn Khua Yang Adai. Pơư pơang truh pơ kơplông. Ơ Ama, Ih yơh Pô mơyang biă mă phŭn kơ abih tơlơi mơyang. Yua anŭn gơmơi kwưh rơkâo Ih pluh trŭn Jua Ih, kiăng kơ pơmơyang brơi tum gơnam hơduah anai, blư̆ brơi jing kơ ƀing gơmơi drơi hăng drah Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Lơm Ñu jao Ñu pô tŭ añ djai tơnap, Ñu mă ƀañ tơpŭng, bơni kơ Ama, pĕ pơpha brơi kơ ƀing juăt tui hăng laĭ: Mă bĕ abih gih mơƀơ̆ng, anai drơi Kâo pô jao lui yua kơ gih. Tui anŭn mơ̆n lơm či yŏng ƀơ̆ng huă klăm, Ñu mă mơtin tơpai boh kơƀâo, iâu laĭ bơni dơ̆ng pơpha brơi kơ ƀing juăt tui hăng laĭ: Mă bĕ abih gih mơ̆ mơñum, anai mơtin drah Kâo pô, drah khul kă ngă gơ̆ng phrâo prăng hăng hlŏng lar, amra tuh yua kơ gih hăng lu lin mơnuih, kiăng kơ buah tơlơi soh sat. Gih ngă bĕ bruă anai đah mơ̆ hơdơr kơ Kâo. Anai yơh bruă ta tui gưt. Ơ Khua Yang, gơmơi pơmơhing bruă Ih djai, gơmơi pơư pơang bruă Ih hơdip glaĭ, tơdruh pơ Ih rai. Yua anŭn, ơ Ama, ră anai, lơm ƀing gơmơi hơdơr kơ Ană Ih djai hăng tơgŭ hơdip glaĭ, ƀing gơmơi pơyơr đĭ pơ Ih ƀañ pơhơdip hăng tơpai pơklaih anai, kiăng kơ bơni kơ Ih. Yua kơ Ih brơi laih kơ ƀing gơmơi tui dŏ gah anăp Ih, hăng hơduah pơyơr kơkuh bơni kơ Ih. Ơ Ama, ƀing gơmơi kwưh kwŏn mơ̆ng Ih brơi Pô Jua Ih pơmŭt abih bang ƀing gơmơi jing ha sa, lơm ƀing gơmơi pơƀut mŭt hrŏm hăng drơi drah Pô Kristô. Ơ Ama, rơkâo Ih hơdơr kơ khul jơnum mơyang Ih dŏ tar ƀar lŏn tơnah, brơi jing tui hiam klă djŏp djel amăng pran khăp, brơi mŭt sa hrŏm tôm pô akŏ ding phun ơi Francisco, tôm pô ding phun ding đaŏ ƀing gơmơi ơi Aloisio, hăng abih bang ƀing pô mă bruă khul jơnum mơyang. Rơkâo mơ̆ng Ih Ama ah, hơdơr brơi mơ̆n kơ ƀing adơi amai adơi ayŏng Kristô ƀing gơmơi, glăk pơdơi tơdang čang rơmang kơ hrơi tơgŭ hơdip glaĭ, hăng ƀing pô djai Ama ăt khăp pap nanao. Biă mă brơi kơ ơi yă amĭ ama prin tha gŏp djuai ƀing gơmơi, abih bang tui mŭt dŏ amăng bơngăt ƀô̆ mơta mơyang Ih. Rơkâo Ih pap ñai mơ̆n kơ abih bang ƀing gơmơi, brơi kơ ƀing gơmơi tui mŭt hrŏm amăng tơlơi hơdip hlŏng lar, hrŏm tôm Maria dra čih djă djă yŏng, pô mơyang Yôsep gŏp amĭ Maria, ƀing pô pơđar nao, hăng abih bang ƀing pô mơyang mơ̆ng đưm đă ră hlâo thâo hơdip djơ̆ pran Ih khăp, amăng djŏp rơnŭk, kiăng kơ pơư pơang hăng bơni hơơč kơ Ih, kơnang mơ̆ng Ană Ih, Yêsu Kristô Khua. Kơnang ƀơi Ñu pô yơh, hrŏm tom Ñu pô yơh, amăng Ñu pô yơh, abih bang pơư pơang hăng bơni hơơč kơ Ih Khua Yang Adai, Pô Ama yua ƀing kơtrưh sa hrŏm tôm pô Jua Adai truh rơnŭk truh rơnua hlŏng lar. Tui hăng Khua Yang pơtô, anŏ Khua Yang pơtăn, ƀing ta khĭ nao đĭ tui anai. Ơ Ama Adai, pơmơyang brơi anăn Ih pô, pơtrŭn brơi rơnŭk Ih git gai, pơyom brơi tơlơi Ih kiăng ƀơi lŏn tơnah tui gah kơ glông. Anŏ ƀơ̆ng huă rĭm hrơi brơi truh ră anai, pap mơyai brơi tơlơi soh gơmơi tui hăng gơmơi pap mơyai mơ̆n kơ ƀing pô soh hăng gơmơi. Anăm lui gơmơi rơbuh amăng tơlơi lông, song pơklaih gơmơi mơ̆ng yang sat. Ơ Ama, rơkâo Ih pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng djŏp tơlơi sat răm, khŏm brơi rơnŭk ƀing gơmơi tŭ tă anai hmâo tơlơi rơngai. Pap mơyai djru pơklaih ƀing gơmơi nanao mơ̆ng tơlơi soh hăng djŏp mơta tơlơi rŭng răng, tơdang dŏ čang tơguan kơ hrơi mơak yâo, hrơi Yêsu Kristô Khua Pô Pơklaih ƀing gơmơi rai pơƀuh pơrơđah Ñu pô. Kơyuadah Ih yơh Pô pơtao kơdrưh kơang mơyang hlŏng lar. Ơ Yêsu Kristô Khua, Ih hmâo laĭ laih hăng ƀing pô pơđar nao: Kâo ƀu ôh lui tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih, Kâo brơi tơlơi rơnŭk rơnua Kâo pô kơ ƀing gih. Rơkâo Ih anăm tŭ yua ôh tơlơi soh sat ƀing gơmơi, biă dah rơkâo mơ̆ng Ih lăng pran đaŏ gưt gah khul jơnum mơyang Ih, hăng brơi kơ khul jơnum mơyang Ih hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, mŭt sa jua tơma sa pran tui hluai Ih kiăng. Ih yơh Pô nao hơdip, Pô git gai hlŏng lar. Amen. Rơkâo Khua Adai brơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih nanao. Kơ ih tui anŭn mơ̆n. Pơmơak bĕ tơdruă gih. Anai Ană Triu Khua Adai, anai Pô buah tơlơi soh sat mơnuih mơnam. Mơak kơ pô hlơi Ama Adai jak rai ƀơ̆ng huă hăng Ană Triu. Ơ Khua, kâo ƀu gơ̆m ơjơ̆ kơ Ih mŭt amăng sang kâo. Dŏ kơ Ih pơhiam sa boh đŭt, bơngăt jua kâo suaih mơtam. Ơ Yêsu Khua, yua kơ Ih kiăng kơ kâo mŭt sa hrŏm tôm Ih, amăng gru mơyang drơi drah Ih. Yua anŭn kâo čang tơguan đôč lah, tui čơkă tŭ Ih dŏ amăng lăm kâo. Samơ̆ tŭ tă anai, kâo ƀu dưi čơkă biă mă ôh drơi mơyang Ih. Anŭn aset hloh rơkâo Ih rai dŏ amăng lăm kâo, amăng tơlơi hơgŏm mơyang. Ơ Khua Adai, rơkâo Ih rai bĕ hăng kâo. Amen. Iâu laĭ bĕ ta. Ơ Ama Adai, yua mơ̆ng bruă mơyang anai, Ih brơi ƀing gơmơi mŭt hrŏm laih hăng Pô Kristô. Ƀing gơmơi luă gŭ kơkuh kơwưh pran jua Ih pap ñai brơi kơ ƀing gơmơi jing hrup hăng Pô Kristô ƀơi lŏn tơnah. Hơnŭn ƀing gơmơi ăt gôp mŭt hrŏm hăng Ñu ƀơi adai mơ̆n. Ñu yơh Pô nao hơdip hăng git gai truh rơnŭk truh rơnua hlŏng lar. Amen. Khua Adai dŏ tôm gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Rơkâo Khua Adai kơkrưh đut lah, Ama, Ană hăng Jua Adai, pơpŭ brơi hiam kơ abih bang ƀing gih. Amen. Dua yơh adơi amai adơi ayŏng, nao hiam bĕ gih. Bơni kơ Khua Yang. Khua Yang Adai tlâo.